Hello everyone. We are around 1.5 months away from CAPS. यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली पकड़ लीजिए 50-55 days. And Snap भी बहुत ज़्यादा पास है, Nvat भी बहुत ज़्यादा पास है. And a lot of you have been messaging me कि Snap कौन सा एग्जाम्स दे, कौन सा एग्जाम्स पे फोकस करे. Shall we focus on CAT, shall we focus on Nvat or shall we focus on Snap? So we have jotted down a lot of situations. If you fall into those situations, you may switch to Nvat or Snap. Obviously, this is not an easy decision. Neither this is an easy question. तो थोड़ा सा आंसर भी कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, बट आई एम वेरी श्योर दिस वीडियो विल हेल्प यू टू मेक अ बेटर डिसीजन फॉर योरसेल्फ. वी विल डिस्कस एवरीथिंग अबाउट द सिमिलैरिटी बिटवीन द एग्जाम्स, whether there is a reservation or not, whether financial situation plays a role in deciding which exam that you should take. तो ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे. And the agenda of this question video would be who should switch to Snap or Nvat. Let us start. ठीक है. So पहले मैं आपको बताना चाहूंगा that it is nearly impossible to score 98% across all exams. See, you will hardly find maximum of 10 people who have scored equivalently well in all the exams. Generally एक snap to -99 या 100% से आप पूछेंगे, उसका स्कोर क्या अराउंड 85, 88, 9% रहता है. So particularly वो थोड़ा मीडियोपर है क्या कहते हैं, और let's say for example snap ने ही provide itself. And a person who is very good in CAT might score around 91-92% in Snap. So obviously, जैसे मैं कह रहा हूँ, it is not possible to excel across all the exams because CAT आपका एक टेस्ट मैच जैसा है, Nvat आपका एक वन डे इंटरनेशनल जैसा है, और Snap आपका T20 है. So ये सब जानने के बाद आपको एक्सप्लेन एक्चुअली करता हूँ कि सिमिलैरिटी क्या. देखिए, सिमिलैरिटी अगर आप देखते हैं, particularly I'm not getting into the pattern of the exams you already know. But in order to score a 99% type in various exams, CAT में you will get around 3 minutes per question. Obviously, there are 120 minutes for 68 questions. But एक जो 99% error होता है, solves around 40 questions with a good accuracy. He throws that time per question उसे 3 minutes मिलता है. Snap की बात करो, he has to solve 60 or 58 questions to score 98%, and he gets 1 minute per question. And Nvat generally 1.1 minute per question. CMAT और MPSC का पैरामीटर डिस्कस करेंगे, अभी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है. The biggest problem this year is because आप सारे एग्जाम्स क्यों नहीं दे पा रहे एक साथ, because 30th नवंबर का CAT है एंड Snap इमीडिएटली December 6, 40 and 20th को है. डिफिकल्ट है. जनरली अगर आप देखते हैं प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स की बात करें तो 15 to 30 डेज का विंडो कहता है टू प्रिपेयर फॉर Snap आफ्टर CAT. बट इस साल ये विंडो बहुत कम है, मिनिमम ऑफ 5 डेज to a maximum of 19 days. बस इतना ही विंडो मिल रहा है, उसके ऊपर आपको विंडो नहीं मिल रहा. सो दोनों एग्जाम्स का अच्छे से स्कोर लाना नियरली पॉसिबल है दिस ईयर. सो कैसे फोकस स्विच करें, कैसे डिसाइड करें. अभी जो मेरे पास FAQs आ रहे हैं, FAQs वो कुछ इस प्रकार का है. सर मेरा क्वांट नहीं हो रहा है, जी सर क्या कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है सर, शुड आई स्विच. रिजर्वेशन इन ओमेट्स, सर आई डू नॉट नो अबाउट द रिजर्वेशन है या नहीं, आई फॉलो द रिजर्व कैटेगरी. Should I switch to Nvat or Snap? We will answer all these FAQs. Let us start. So, again, who should switch to Snap or Nvat? Let's jot down the situations. Situation number 1. You know the basics of quant, but not advanced. आपका quant का basic plus speed बहुत अच्छा हो चुका है, but advanced level पे बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है. Situation number 1. You are extremely confident about CAT, but you have tried your level best since last 8 months. कि aptitude से touch नहीं तो हो since last 8 months. This is very important. Mock score is consistently low. That is less than 25 in CAT. Your vocabulary is good and grammar basics are good. See, Snap में अगर आप मुझसे पूछते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका vocabulary, idioms, phrases as well as grammar. Grammar देखिए आप 15-20 दिन में अच्छा कर सकते हो, but vocabulary takes time. So if you are coming with a prerequisite कि आपका vocabulary already अच्छा है, okay, then ये situation है आप satisfy कर रहे हो कि you will pick up Snap or Nvat. Your LR is medium, ये बहुत ज़्यादा चलिए कैटेगरीज से बहुत कम जा रहे हैं, but topics such as coding, decoding, calendars, city alignment, budgets के basic questions उसमें आपको जम जाता है. So your LR is medium, वो भी चलेगा. Your quant is just average. So if you are satisfying all of these conditions, then you will think of taking Snap or Nvat with the 2 months right from here. ठीक है. But अगर आपका फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छा नहीं है एंड यू फॉलो द रिजर्व कैटेगरी, ठीक है, पहले फाइनेंशियल सिचुएशंस की बात करते हैं. तो फाइनेंशियल सिचुएशन क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, बिकॉज Nvat एज वेल एज Snap आर एक्सपेंसिव एग्जाम्स. ठीक है,
आपको कॉलेजेस को अलग से अप्लाई करना पड़ेगा, ऑब्वियसली कैट पे भी करना पड़ता है, बट कुछ ही कॉलेजेस हैं। अब पूरा वहां पे फोकस कर दोगे तो वो भी सही नहीं है। प्लस कॉलेजेस का फीस जो है वहां पे एप्लीकेशन फॉर्म के अलावा कॉलेजेस का फीस है वो भी बहुत ज्यादा है। सो ठीक है, अगर आपका फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ही अच्छा नहीं है तो अवॉइड दिस एग्जाम्स, ठीक है। एंड सिमिलरली रिजर्वेशन की अगर मैं बात करूं, एनवायरमेंट में कोई रिजर्वेशन नहीं है, ना कोई रिजर्वेशन नहीं है। हाल फिलहाल स्नैप दैट इज सिम्बोसिस में एससी और एसटी के लिए है, ओबीसी के लिए रिजर्वेशन नहीं है। तो अगर आप पर्टिकुलरली एक रिजर्व कैटेगरी से है, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, यू शुड कीप योर फोकस ऑन कैट इटसेल्फ एंड नॉट इट माइट और स्नैप, ठीक है। तो सारे सिचुएशंस मैंने कवर किए हैं, दैट इज इफ यू आर सेटिस्फाइड ऑल द अबव कंडीशंस एंड ये सिचुएशन में भी नहीं हो, then you should think of SNAP and INMAT, else you should not, ठीक है। Moving ahead, एक important update जो हमारे तरफ से है, that we are starting on YouTube Live series of TYQs for CAT 2025 that will be starting in the next week. Properly सारे TYQs आप लोग कवर करेंगे। Meanwhile, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, please make sure that you share this with your friends and help them make a better decision. Subscribe to the channel and press the bell icon and see you very soon. Thank you so much.